¿Necesitas hacer un presupuesto rápido para tu cliente? Con Deise Gestión Mecánica es muy fácil. Ingresa al módulo de ventas y haz clic en Nuevo presupuesto. Busca o selecciona el cliente desde la base de datos. Agrega los repuestos o servicios que vas a presupuestar. Indica la cantidad y el precio de cada producto o trabajo. El sistema calcula automáticamente el total del presupuesto. Guarda el presupuesto y envíalo o imprímelo para tu cliente. Si necesitas, puedes cargar el presupuesto a la reparación. Así de simple, rápido y profesional. Deise Gestión Mecánica te ayuda a trabajar mejor cada día.